Pagi, udah waktunya beraktivitas lagi nih. Tapi kok batuk, flu, dan demam? Sama kayak perasaanmu ke si dia, batuk dan flu datangnya juga nggak terduga. Jangan khawatir, ingat kata mama. Kalau batuk, ya minum Pimtrakol. Sudah kenal Pimtrakol belum? Ayo kita kenalan dulu. Tenang, bukan minuman rasa-rasa. Pimtrakol adalah obat sirup manis dengan rasa buah-buahan. Enak. Sudah siap lagi nih beraktivitas kembali. Nah, sekarang kita intip yuk perjalanan Pimtrakol. Alkisah, Pimtrakol ternyata sudah diproduksi oleh PT PIM dari tahun 1980 loh. Jadi, obat ini perjalanan usianya sudah 40 tahun. Wow, gak heran kalau Pimtrakol dikenal sebagai obat batuk lintas generasi pilihan keluarga Indonesia. Produksi Pimtrakol itu panjang, rumit, dan harus hygiene. Harapan kami, konsumen bisa mendapatkan obat dengan kualitas yang terbaik. Tiap bahan baku yang tiba di pabrik wajib melalui proses uji fisika, kimia, dan biologi agar mutu dan kualitasnya terjamin. Semua proses di perusahaan kami dilakukan oleh para ahli dengan mengikuti standar prosedur Good Manufacturing Practice. Apa aja sih kandungan Pimtrakol sirup? Ada paracetamol, guaifenesin, ephedrine HCl, chlorpheniramine maleate. Seluruh bahan aktif tersebut dicampur dan dipastikan terlarut sempurna. Semua ini dilakukan oleh mesin dengan daya magnet kuat berkecepatan tinggi. Khusus dirancang untuk produksi obat loh. Salah satu bahan krusial Pimtrakol sirup adalah air. Prosesnya kompleks jika dibanding dengan air yang kita minum sehari-hari. Air standar farmasi harus melalui sistem looping. Artinya, air selalu bergerak dan tersirkulasi dengan cepat minimal 1 meter per detik. Berarti 3.600 meter per jam. Ini dilakukan untuk menghambat pertumbuhan mikroorganisme dalam sistem distribusi air. Wow, pengetahuan baru nih. Seluruh proses pengolahan obat di PT PIM menggunakan bahan stainless steel dengan standar tertinggi, yaitu tipe SUS 316L. Bukan standar 304 yang biasa kita temui di perangkat stainless kita sehari-hari atau pabrik consumer goods. Stainless steel 316L, tahan terhadap bahan kimia dan tidak mencemari obat. Stainless steel 316L memiliki ketahanan benturan dan stabil terhadap bahan kimia. Standar tertinggi ini yang menjadi salah satu rahasia keterjaminan mutu obat. Setelah sirup tercampur sempurna, para ahli melakukan uji kelayakan mutu sebelum produk dikemas. Sudah dapat lampu hijau nih dari Pak Polisi. Sirup Pimtrakol sudah bisa dimasukkan ke dalam botol berbahan PET dengan kualitas pharma grade. Tapi sebelumnya, botol-botol ini harus dibersihkan satu persatu loh. Untungnya mesin sirup Pimtrakol canggih. Secepat cinta pada pandangan pertama, kurang dari 5 detik aja botol sudah terisi, tertutup, dan tersegel. Nggak ada kesempatan deh buat bakteri dan kontaminan lain. 150. Botol Pimtrakol per menit. Wah, gercep banget. Gak heran kalau PT PIM bisa produksi 500.000 botol Pimtrakol per hari. 500.000 botol berisi 60 mili. Dalam setahun, wow, cukup untuk mengisi 4 kolam renang standar Olimpik. Sama seperti manusia, Pimtrakol juga butuh baju biar tambah cakep. Pimtrakol sudah menggunakan teknologi mesin packaging terbaru untuk menghasilkan baju yang rapi dan presisi. Seluruh proses pengolahan sirup Pimtrakol dilakukan di ruang bersirkulasi HVAC. Jadi, sirkulasi udara, jumlah partikel, mikroba, suhu,
dan tekanan dalam ruangan terjaga. Kompleks banget ya ternyata. Percaya kan, mutu dan kehigienisan Pimtrakol terjamin. Nah, apa kata mereka tentang produksi Pimtrakol? Mesin otomatis, Kompleks. Higienis. Minimal kontak dengan manusia. Setiap produk Pimtrakol yang telah diproduksi melewati final check lagi oleh tim Quality Assurance. Harapannya produk yang sampai ke tangan konsumen dalam kondisi terbaik. Lalu, Pimtrakol disimpan dalam gudang produk jadi yang suhu, kelembapan, pencahayaan, dan kebersihannya termonitor. PT PIM menerapkan standar ISO 9001, telah tersertifikasi BPOM dan merupakan salah satu industri farmasi pertama di Indonesia yang berhasil mendapatkan sertifikasi halal. Hingga hari ini, Pimtrakol tidak pernah berhenti untuk selalu menemani dan menjadi pilihan tepat keluarga Indonesia. Jadi, sudah ada Pimtrakol di rumahmu belum?